أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лъеца араб цебесеб дарсида бицун букӀана гьабича хисиялда жаниб бигьалъи гьабиялъул, цинги босулеб мехалъ букӀа, доб бичулеб мехалъ букӀа, гьединго налъуда жо кьеялъул хиралъи ва гьединго налъуда кьураб жо нахъ буссинабулаго гьабизе рекъараб, цинги тӀалаб гьабулев чиясги доб бигьа гьабиялъул хиралъабиги. Кин доб шаригӀаталда жаниб букӀунебали. Цинги доб бича хисиялда жаниб, дармида жаниб цо рагӀиги ккун чӀечӀогон, цинги цоцазе кумек гьабиги, бигьалъи гьабиги кигӀан шаригӀаталда жаниб хирияб бугебали. Гьанже хадубги гьав Юсуфу Набгьанияс рицунарго, гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисал гӀемер ругила. Цо бутӀа нилъеца цереккун рицанила гьезул. Гьанже цо дагьалги хӀадисал жинца рехсезе ругила гьелда хурхараб. Гьеб бича хисиялда жаниб бигьалъи гьабиялъул, цо дагьабго тӀаса-масахъего цо жо теялъул. Цинги гьал хӀадисал рехсеялъул гӀилла букӀуна муъминчиясул ракӀ тӀубанго долда чӀезе, цинги божизе, иман лъезе, нахърилълъине. Имам Бухарияс бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб буго: Аллагь гурхӀегила гьев чиясда, жинца тӀаса-масахъего толеб, бигьалъи гьабулеб, бичулеб мехалъги, босулеб мехалъги, гьединго налъи тӀалаб гьабулеб мехалъги. Цинги гьаб кутакалда кӀвар бугеб бакӀал буго, щай гьаб буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀа, Аллагь гурхӀегила абун. Аварагасул дугӀа буго жиб нахъчӀвай гьечӀеб. Ай жинде жаваб Аллагьас гьабулеб. Гьединго кӀиявго имам Бухариясдасанги Муслимдасанги бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жанибго аварагас бицунабго цо нухалъ асхӀабзаб данделъараб бакӀалъузе: «إن رجلا كان فيمن كان قبلكم», нужеда цере рукӀарал гӀадамазул цо чи вукӀанила. «أتاه الملك ليقبض روحه», цинги дов малакул мавт, рухӀ бахъулев малаик, досухъе тӀаде щвараб мехалъ рухӀ босе. «فقيل له: هل عملت من خير؟» Дуца цо щиб бугониги лъикӀаб гӀамал гьабунищила цӀехана дос досде. Цинги лъикӀаб гӀамал гьабулев гӀадав чи вукӀинчӀогун дов. Дос щиб абураб? Жинда лъаларила гьединаб жо. Хадубги цӀехола мун тӀад-тӀадвуссун, мун жеги балагьи, ургъи, гьабунадай дуца лъикӀаб гӀамалгойила абун. Хадубги дос абула, жинда щибниги жо лъаларо, амма цо жо бугоха, дица бича-хиси гьабулеб мехалъ гӀадамазе бигьалъи гьабулаан. Цинги дозухъ гӀарац гьечӀеб мехалъ тӀасалъунги толаан. Жинде захӀмалъи ккараб мехалъ, жинде захӀмалъи ккарав чи вугонани, досиеги бигьалъи гьабулаанила. Мисалалъе, налъи налъуда кьун, налъи тӀалаб гьабулеб мехалъ, досул рес батани, босун, босулеб мехалъги бигьа гьабун, цо дагьабги заман нахъе бахъун, гьагъадинаб берцинлъи бихьизабун, нагагьлъун дов чи рес гьечӀев чи ватун хадув, цинги жинца тӀасалъунги толаанила досие. Гьеб мехалъ аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, дов асхӀабзабаде: «فأدخله الله الجنة», Аллагьасила дов чи гьеб жо сабаблъун алжаналде лъугьинавунила. Гьединго имам Бухарияс, Муслимица Абу Гьурайрат радияллагьу гӀангьуясдасан бицараб хӀадисалда жаниб буго: «كان رجل يداين الناس», цо чи вукӀана жинца гӀадамахъе налъуда гӀарац кьолев. Налъуда гӀарац къварагӀун, хӀажат ккарав чи аскӀов вачӀиндал нахъ чӀваларо. Гьанже доб налъи бакӀаризе заман щвараб мехалъ, «فكان يقول لفتاه», дос жиндирго дов налъи бакӀаризе витӀулев чиясде. Цинги, яги дов жиндирго хӀалтӀухъан, яги дов вичаризе тарав чи, досде абулаанила, дуде аскӀове вачӀараб мехалъ, чи, жиндир захӀмалъи бугев, налъи заман щвараб мехалъги нахъ буссинабизе кӀоларев, гьеб мехалъ дуца гьесда гьеб жо тӀасалъун тейила гьесие. Доб кьечӀого мун толарила абун мукъул ккун чӀогела досул. Щай дов гьас абураб? «لعل الله», рес бугила Аллагьас, أن يتجاوز عنا, нилъ тӀасалъун тезе. Цинги аварагас абулебго, гӀалайгьиссалату вассалам, дов чила Аллагьгун дандги чӀванила, Аллагьас тӀасалъунги танила дов. Хадубги аварагас бицунебго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن رجلا لم يعمل خيرا قط», цо чи вукӀана жинца цониги кодобе босе лъикӀаб гӀамал гьабичӀо. Гьедин вукӀингун цадахъ, «وكان يداين الناس», гӀадамахъе налъаби кьолаан дос. Хадуб дос абулаанила цинги жиндирго чапарасде, доб гӀарац бакӀаризе витӀулев, заман цӀамукӀунелъул налъуй, гьанже гьагъаб налъи бакӀаризе чи витӀулеб мехалъ дос абулаанила: «Дуца гьеб налъи босе, гьеб кьезе кӀолей гӀадав чи ватани. Дуца гьеб налъиги тӀасалъун те, гьеб налъи кьезе кӀолареб хӀалалда чи ватанани». Гьединго гьасги абуна: «Рес буго Аллагь нилъеда тӀасалъуйне». Хадув аварагас бицунебго, гӀалайгьиссалату вассалам, дов чи хвараб мехалъила ТӀадегӀанав Аллагьас досде абунила: «Дуца цо щиб бугониги лъикӀаб гӀамалго гьабунищила?» Дос абунила: «ГьабичӀила, жибго цо жо букӀанила жиндир». Жинца жиндирго дов лагъасде абулаанила, хӀалтӀухъанасде. Доб гӀарац бакӀаризе, налъи бакӀаризе унеб мехалъ, жив вукӀанила гӀадамахъе налъи кьолев чи, цинги налъи бакӀаризе унеб мехалъ, жинца абулаанила: «Дуца гьединан кьезе кӀолев чиясухъа босе, кӀолареб захӀмалъиялда чи ватани, доб тейин досе. Аллагь рес бугин нилъеда тӀасалъунела». Гьеб мехалъила буго аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀадегӀанав Аллагьас абунила досда: «Жинца мун тӀасалъун танила дур кинабниги жо». Гьабги кӀудияб талихӀлъила чиясе. Нилъеца доб ахир къиямасеб къоялъул бицунеб мехалъ бицуна, доба букӀунебщинаб хӀисаб-суалги, доба букӀунеб захӀмалъабиги, кигӀан захӀмат букӀунеб чи, щибаб доба букӀинебги, доб этапалда доб бахине кин чияс захӀмалъизебги, гьагъабаги Аллагь гурхӀани чи хвасарлъизе вуго. Гьаб жо буго, гьасул букӀанщинаб гьабураб кодобе босе лъикӀаб гӀамал гьечӀониги, Аллагьас гьагъаб жо сабаблъун кинабго жо тӀасалъун таро. Гьединго имам Муслимица Абу Гьурайратасан бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб буго, гьев чила жинца муъминчиясда тӀаса захӀмалъи, къварилъи, ургъел босарав гьаб дуниялалъул рокъоб, ТӀадегӀанав Аллагьас ахир къиямасеб къоялъул захӀмалъалаби, ургъалаби гьагъаб жо гьесда тӀаса босе буго. Гьединго гьев чи, аварагас абулаго, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца налъи кьезе, налъи босунги букӀун кьезе кӀоларого вугев чиясе бигьалъи гьабурав гьаб дуниялалъул рокъов, гьав чиясела Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъобги ахираталъул рокъобги гьесие бигьалъи гьабизе буго. Гьединго гьев чи жинца бусурманчиясул гӀайибал рахчарав, къватӀив чӀвазавичӀогон, Аллагьас гьесул гӀайибал рахчизе руго дуниялалъул рокъорги ахираталъул рокъорги. Хадубги аварагас абулабго, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀадегӀанав Аллагь вукӀунарила жиндир лагъасе кумек гьабулевлъун кидалъагӀан, гъо лагъас цоги жиндир диналъул вацазе кумек гьабула бугогӀан заманалъ. Дос цогиязе кумек гьабулеб тараб хӀалалда Аллагьасул рахъалъан доб гӀавну, кумек дов чиясе букӀунаро. Гьав жо руго, хириял диналъул вацал, кьучӀал аварагасул тӀадкӀалъи гьечӀел хӀадисал. Гьединго аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, имам Муслимица бицараб хӀадисалда жаниб, гьев налъи кьезе захӀмалъарав чи, гьесие бигьалъи гьабун, заман щвараб мехалъ дагьаб нахъ бахъун, дагьаб нахъ бахъун, бигьалъи гьабун, рухӀ свере гьабичӀогун, ялъуни рес бугонаха досие дов жиндего тун, гьев чиясела Аллагьас рагӀду гьабизе бугила. Аллагьасул рахъалъан гурун рагӀду букӀине гьечӀеб къоялъ, доб ахир къиямасеб къоялъ. ГьедагӀанги хирияб жо бугила. Гьанже гьаб хӀадисалда хурхун бицунаб буго, Абу Юср абурав асхӀабас бицунаб буго, жинда рагӀанила аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن أول الناس يستظل في ظل الله يوم القيامة لرجل أنظر معسرا حتى يجد شيئا». Бищун тӀоцебе доле доб рагӀдукье Аллагьас цо чанго къокъа буго гӀадамазул доб гӀаршалъул гурого рагӀаду гьечӀеб къоялъ, гьеле гьеб рагӀаду кьезе бугел. Гьеле гьеб рагӀаду кьезе бугел чагӀазулги бищун тӀоцевесев вуго чи жинца гьагъадинан налъуласе бигьалъи гьабурав. Досие рес ккезегӀан, ялъуни досухъа доб босичӀогон, доб досаса тӀалаб гьабулеб жо досие садакъа дуе тарав. Жинцаги абулев, гьеб жиндир боцӀи-мал духъ бугеб, дуца дие кьезебги, дица дуе гьеб тола буго садакъалъун, Аллагьасе гӀололъун. Гьагъадинги абун, аварагас абулебго, гӀалайгьиссалату вассалам, доб налъи хъвараб бакӀалдаса досул цӀарги бацӀцӀарав чиясе бугилан. Гьединаб хиралъи буго, диналъул вацал, цинги доб хасго жакъа нилъер рицараб хӀадисалда жаниб, доб налъул чиясе, налъи кьезеги чиясе бигьалъи гьабурав чиясе. Ялъуни тӀасалъун тарав. Гьелъ буго цинги доб налъи кьолеб мехалъги чияс бокьа-бокьаралъубе кьоларелъулха налъи. Цинги дуда якъинго лъала цо налъуда кӀал ругьунав чи. Даимго щварасухъа налъи босулев вукӀунев, цинги нахъ буссинабуларев, гӀадамазе балагьалъе кколев чи, додинав чиясухъа налъи кьоларо. Налъи кьолеб мехалъги букӀуна, лъикӀаб бугила кьезе, гьедагӀанасеб къадар гьадав чиясда дуе бецӀизе кӀвечӀунани, додинаб хӀал досул кканани, дуда тӀасалъун тезе кӀолеб. Дида кӀолабго вачӀана налъи гьарун цӀакъ къо бухӀун цо чи, дида кӀолабго 5000 гъурущ гӀарац досухъе налъуда кьезе, гьеб къадарги буго гӀарцул, бокьараб мехалъ дида тӀасалъун гъосие тезе кӀолеб, ракӀ-ракӀалъго. Гьеле гьединаб къадар кьезе буго бихьизабун. Цинги гӀемер гӀадамал рачӀуна аскӀоре дагӀба ккун, рагӀи цоцалъ бачӀинчӀогон, пуланаб къадар гӀарцул кьун букӀана гьасухъе, нахъ буссинабулечӀо. Доб къадар гӀарцулги букӀуна 200-гоги 300 гъурущги, кьурав чиги вукӀуна гьасда жеги тӀуван щивалцин лъаларев чи. Цинги дос кинали абун букӀана, къотӀи кинали букӀанали абун. Гьел цинги дов кьолеб мехалъги чи балагьизе вуго жинца лъихъе кьола бугеб, щай кьола бугебали. Цинги дуда лъала якъинго цо пуланав диналъул вац вукӀуна, дуе я рекӀ гьабуларев, цинги хӀакъикъаталдаги доб гӀарцуде жив ккарав. Гьединав чи нахъ чӀвазе гьечӀо. Цинги гьаб даран-базаралъул нилъеца доб цересел дарсада бицан кигӀан доб берцинлъи цӀунзе кколеб. Гьаб Бича-хисиялда хурхун рачӀун ругелщинал хӀадисал, даран-базар гьабулев чиясе Аллагьасул рахъалъан бугебщинаб хиралъи, доб щай доб бугебали нилъеца бицана. Жиги-жиги дуниялалъул рокъоб бечелъи 10 бутӀа гьабун, ичӀго бутӀа бечелъиялъул буго бича-хисиялда жаниб. Гьаб базар-къазаралда жаниб буго ичӀго бутӀа бечелъиялъул Аллагьаслъун. Гъоб дуниялалъул добги букӀиналде цадахъ, ахираталъулги, шугьадаалгунги, аварагзабигун, лъикӀал гӀадамалгунги рахъине ругила хӀадис цӀалун букӀана нилъеца. Гьадаб кинабго жо буго, гьаб нилъеца рицарав жо цӀунарав чиясе бугеб. Додинаб кӀудияб хиралъи, додинаб кӀудияб даража щай кьолеб чиясе? Бокьа-бокьарав чиясе гьабизе кӀолебги букӀун гурелъул доб кьолеб, доб буго кутакалда додагӀанги захӀматаб жо букӀун, цинги рацӀцӀалъи цӀунизе, нагагьлъун кӀварав чиясе буго доб. Бусурбабаз 12-абилеб, 13-абилеб гӀасруялда жаниб Индонезиялда, гьадаб кинабго Индонезиялъ дин босиялъе сабаблъун бугила буго бусурбабаца доба гьабураб дагӀваталъ, хвалчадалъун гуро, туман кьвагьун гуро, берцинаб тӀабигӀаталдалъун, ричарухъабаца. Бусурбабазул гӀарабалъа доре арал, цинги ричарухъабаца доба бихьизабураб берцинлъиги, исламалъул букӀине кколеб къагӀидаги гьадазул, Индонезиялъул дозул правителаца, дозул чӀахӀиял чагӀаца, доз жедерго ясал кьезе байбихьана бусурбабазе. Дозул тӀабигӀат берцин ккун, гӀадаталда дагӀват байбихьула бищун гъоркьан дагьаб гӀаммаб халкъалдасан тӀаде-тӀаде бачӀуна правителав, бищун ахиралда кӀола кверде рачӀинарз. Доба гӀаксаб букӀана, тӀасабихъе бачӀана добе. ТӀоцебе доз къабулабуна ислам. Бусурбабаса доба берцинлъи бихьизабун. Цо мисал буго бачуна доз бихьизабулеб кӀа берцинлъи. Доз гьабулеб букӀанщинаб жоялдаса. Радал гьале дирги буго гьанив лавка, цоги диналъул вацазулги буго гьадинал ричариларго. Дов чи бусурманав вукӀунги, вачӀана тӀоцебесеб даран ккана дие. Бичана цо кило чамасдакалъул дица, кӀиабилебги вачӀаниха босе, дица абулебго, дица радалго бичана цо кило. Гьав дида аскӀов вугев чияс, гьав дир диналъул вацас, гьас бичичӀо жеги гьасухъа босейила. Гъос босги бичун букӀун батани, дос цогияс хъвитӀулев вукӀунго. Гьагъадинаб доб тӀабигӀат берцинлъи бихьизабураб мехалъ жакъа къоялъ кин букӀун нилъеда бихьула. КӀиго аскӀов чанго соналъ риччаларги чагӀи цоцахъан хола, цоцазул бадиреги балагьун какула, цоцазул къайги, цинги гьедарзеги гьедарул, гьа, илдаса цӀакъаб, цинги лъикӀабги дида бугила абун. Гьадаб бусурбабаца бихьизабураб берцинлъиялъ тӀабигӀат исламалъул букӀине кколеб, гьагъадинан Индонезия таман кьвайчӀого босана дагӀват. والحمد لله رب العالمين.